Mae'r rhwydwaith staff rhyngwladol yn fenter sy'n cael ei rhedeg gan staff. Mae yna lawlyfr i staff rhyngwladol a chynllun mentora gwirfoddol ar gyfer staff rhyngwladol newydd. Mae Monica'n teimlo bod Prifysgol Caerdydd a Chaerdydd fel dinas yn groesawgar iawn. Mae yna lawer o gyfleoedd i gydweithio ag ymarferwyr o'r opera, yn ogystal ag arbenigwyr mewn cerddoriaeth, cyfieithu ac ieithoedd. Mae Caerdydd yn ddinas wych i fyw ynddi. Mae digon o bethau diddorol yn digwydd yma, ac mae'r ddinas yn agos i gefn glod. Mae Monica'n hoffi gallu beicio neu gerdded pobman, sydd wedi gwella ei hansawdd bywyd yn fawr. Yr hyn sy'n ei synnu fwyaf am Brifysgol Caerdydd yw cymaint mae'r lle wedi newid yn ei phedair blynedd a hanner gyda'r sefydliad, a dylanwad rhyngwladol cynyddol y Brifysgol. Mae'n teimlo bod hyn wedi agor llawer o drysau iddi, a chreu llawer o gyfleoedd. Mae Monica wrth ei bodd ar y wyrgylch fywiog, rhyngwladol ym Mhrifysgol Caerdydd.